Asal biang nih, Mataji. Bini, apa nasi kelengnya nih, celarong besar rumah besar, selama besar berima besar, besar. Kisah hasal dagan ada. Borok niyak no. Abo ke poisin gelani no, borok he. Bo hamzak laimani borok de Khwlai Mataji. Bo hamzak mani borok de Khwlai naki. Bini, asalan gajen cacak ya. Borok niyak nom kata Mataji na. Coba ayang buah hamzak laimani selani gajen Khwlaio. Kita kisah kok Mataji, ano je biasa mani, ani sago kuno Montra sontor de tom kisah naik nih. Manoranjan. Je abekti ani bumung sapo je Kobor nai. Abo ke kubuida. Kobor lagi pade. Surai ke bono surari dulu. Coba ke borok kami sapo. Haki silikam. Bina Kobor no suraruan. Borok kami sapo. Borok kami sapo. Ama haki bermani caya kalaya. Bini sapo. Bok Khwlai jang mani. Bos hai mani tongo. Wabon ko kuitono. Soy ke sadi hinde. Sukal bokolok ja. Abo tabu ani sago se Majra ngi tong Mataji. Kaini ring작 제. 카이샤니 바기시 그 사이트 봐. 카ini ring작 제. 카이샤니 바기 그 사이트 봐. Sukla. 양바이. Sukla. Sukla. 양바이. Khwlai jang ma babi bo tabu. Hakni buya Khwlai jak. Yakni buya Khwlai jak. Bokok kaini manjak 제. Ama busukni dino. Bo ajugo nokuri thangwa. Horo noboro kolobi tongkha. Ama busangni dino. Ajugo nokuri thangwa. Nokot dini no. Bono kolobi di horo. Adino no boba. Kok kaini manjak bela. Ai kok kaisa mana ni babi bo. Bon cinai. Kabo kham cinai. Sukla ni poisin nok ni poisin bela kalai na Mataji. Abo no ang Majra bejang mani no tuyo ang Mataji ni nora pai kisah naik dua na. Ne pai ni nora dor san pai mani. Ni misal kau ni kita borok kita. Kisah paru biar itu. Ani tini kuno ang canduk sikanya kok. Tago. Kuno keren. Serai ke kau ni. Cungya. Tu mukhe ba. Bezal. Hepai mano. Obos kaisa. Orang ni talangi. Ni misal kau ni bagai tanggi ni misal kau. Oke, anto je apa anta tuh Majra Berjakha Montra kurung nih bujago jibirogo Khwlai cha. Toh se Borok kutung lah aja anak kurung nih Majra Berjakha tong kota kono lebih. Hai mani caya. Ini mau payah dosa jarang sana sampai hai kena no sudah kayaknya nih no payah.
gossi ang gossi apan se gossi re laika jure an bisa puti rong ni soi rong na laika je ang bu bujak waisa bujak pajak bekrem bu ni sebai bujak pajak tai sa bujakan ang bujak kan kan bisa puti rong je nai tonggalak mana khai laika bujak nai ai ne ang bisa rong no gossi woi ang jespa nangen ne borok no bari klai nya kiri woi ang bujak na kiri woi nyo ang soi dui mari kha bisa rong no ba dagi soi dui ne mari ro kha somai tangnani borok bisa sing yang jak pun mutai tangnani go sijak nairena bokni go sika somai tangna bor tangi untani da na bomuti ke mutai go tangi jaga asudya bongi bekase jaga asudya bongi bekahai shikra tatom bongi bekase jaga asudya mutai nene nene no tai jaga kashe thango or khaima no ta kashe thango Sukla aro najari tongpuru ani no ber bisina tongke pura kaham kedeng cawe ni togo chupa nong ya Sukla aro tongpuru ani no phake no bothana mo sinja ya ang aro tongke hamui thango ni ani ber bisina hake bini akko objadi thango ani ber ni no hake no usumu kha tai se bini sago ai heshimiya aslani bo Kobor wajai tongkha selani bo Kobor wajai tongkha aslano bo obis Ntar norti ortan mai phelika oro jetup sarkami sungtini phalemani hingka omo kaisa sanya sibari on jagan mung to mo o jagani mung kangke dusora goro ma kali tai ba mohadev mandop tongo oro sini mataji oro tigena rok nai nai ma ba aboni tuye tigena nai dan ne phesong abo ke hai thangnai tan bai thigana nai phikya jaga abo ke momtuni o Sukla budu sondro parani subulni busaje Sukla para ke kefetiringo sini bung ke Sukla bo Kobor mani tuyoi Kobor dang ka boje khaika abo ni tuyoi nai na ne khaimani no abo ani baria কিন্তু ani sago klai sang phayo thangna August mas ni 2 tariko hotat khe borok je Sukla Kobor kha 1 tariko 2 tariko hungke borok hotat khe kokma laikha pu aro Sukla Kobor ma jaga thangi muruk laikha chogrong laikha na ekana do abo to bongni meta sabo ke ang phungaji siri ko kaisa project ni pata tuyoi ke job card bai ara ke pata ke account ahke thumui ta ko kaku su sungare ni kaisa tlangkha karo Bisu Kumar bin bung ne para ke rasmar ne ring layo bin ar kaisa nai nei thangman ke Bisu Kumar nogo kerei ke bihne singmani boro thai bungda tamna khaga ke ang thangka watuiba thangya tak ayang sini yang chogduri nokla thangka ke boroga ken kuthum lajang malaka ke hai tamatini wati hin da kuthum lai tongkha tam tongsa tong lai khalasa blog jompo ja sablok jomjiro blok tagarjala bisi purba tagarjala bisi ngatam ke bairong aro thangkang thangoni hai aba ai ke kok sungi kyang ke mana kuthum lajak tong thok kuthum lai kebala tini tang wais pana ba ke nugyan hat ba sawai norok ba kefetino nor khai hambla aba ke kok phai ka non ber khata bor na ano ke ang khai ma khai ba norok ba saime da ang bomti borok ang kireng da ringya da norok saima ble ang bomti borok norok ka ba sia de ba engke norok se khayo ani buaita norok se khayo labuk se norok proof rimano ga proof rimano ka ba thok khana layen proof se rimane jan ka ba khana layen hani thanglai ka thangkang ke ang sasung bong ni je mejasun ai ang kisawan thokjak omo borogano attack khaye wan sogoi nogo thangai aburi rok bai ani busa kutu nogo borno thangi nahar pekya ke nahare phai lanya nai mane
오 제 거버롱작 수분리 너거 부사적 아속작 수기와 탕게 성의냐니 앙도 성의리야 성가 앙보 안세사강 빈빈이 삐바이 빈바이 탕게 성의 적하는 아하이 니 아까 니 피아노 버러 니 피아 카요로 니 사홍라사 너 탕게 성의면이 삶이야 앙시야 아버지랑 앙 삶이야 너 아속라게 앙탕이 그네 앙탕 흥가 그래 설타르디 뭐 함이야 bono pe serta di phaji recording khajak tongke khna laye ke recording khajak no thangi khna na achuk lakya hain thaja thuisu to ang to segra kolom ani ang parang mangsi gabang ang hain sengra o tatal sengra sabani abono suche o ang horisa sadu tongphor horisa ba thangai phiroge horogo saijung busu nogo ba ompan saijung kangke ang horisa bani nogo phai thupai mani abdirno juna tei boi tei montra serengjak abo hairok sidaro na khlailai lama rogo malayo abo tirong na se kok ni salai o ain busuk jora tui tong bahai ke sanai ang o desbasi rong no ani o koimung no yaparo tai kaisa kok tai kaisa kok angke to wasasi satasi ni bisingo oro budu kami phaimani bono or power khaya bob ahike matong ya oro abo hairoke hai ini jong tana parang lo abo bui tu ya anong borok no hono abo bo ke adino soinar glai borok angle saimia soinar glai pan soinar glai nei sao a kuman dino sebla school go agi abo haike no mene ka sukla pori tong na khama jebi sb school oh bong ni aran master abo haike sajakta ke aro bo wasa abo haike glai mane bono nahrima phajak khaita ke ang to jes paneng theng parani borok bai kaham ke taisa oda phano khori phano dini oma hake soina sirago phano thangai nailai ba bini bokhro khamya ka ba doctor phano tlangai naile sigi sakhai aba hai ang hospital a buja ge jibi klai tongpuro duijona hami thango kintu aba hake mane doctor jigesa khlai salni rok saltam rok tongke hami thangta borok no bahai romi khaisi mator lai ngi phai kaisa koimung angba bomutui khe tongoi oma kani je engya nongkha maya no mangkha khlai no khlai ka ang to joto dige no gosi tongo osai khama nini doctor ke soinyasi kenini khori tog nani samai tangnani abo tiro nang bebang gosijak abo no borok lom yawise ano majra bere tabo ano nogo phaiye dine bo phungang bas basaya kho ani burong no homki tom kiri ta rang 10000 phaiji haike klabo thangai bisare burunai hairo khonoi phai ang bas basaya kho ang soribo bari jak sojuise ya ke midile omo to haike saya ang to kintu paile ya no obagen paile no wansuk tong oma ke normal da paile plan oma hagi por jodi no khomungi phege te khosi phegya potabo jong bor rang nai phegya rang jodi no jong rulia nga ke borok te sa hain hai asuk lai phirinyai bor jong te sem nai bor tang me rang ria bor bot hamre na kokla tang hamre ria bor tang rang ria rang mas mar nai rang ria ke bor tak sung bunai bukhang ke bor phungse phuni suni ya kagala bono bothar khib nai aba hai plan oh mo pudi khang tong aba hai plan ano bor jong baran se emne tor na ya borok sono borok awat khe rajak apikha norok matayo samai tangai yang ka bo bang gosinai gosijak himdi bo matai thangai tamute puntane da takum phyogo da na paru phyogo da samai tanglainya ang jodin manmani tongka ka ang na sungthung oba hake o saka doctor utlang lainnya nei bo ang saka hadi jotona para protibisi tongma ba naileyan aba hake samani he nang mas ma gosinai gang gosi ar pai 10ta te kasuk lai mane prai arai ta tam lakha ang gosi ang mama kri ang bahke gosi nei ba ka ko songbo a baisemin songrok bo member dol tongma ba borok bo meeting tongo ke borok du tin jona thangma paikha ka last tong ke suilai je omahai neng maya phana nang tak ban han ma gosi nai ai ke bejo singnai suilai ka je kuno parawo hamya sayak mani
Nana parang pura Majra pet jong tana. Nana ni. Parang Borok kefetino je bo mani bebang nang mang kai. Tak next song khabo angnong mas namnai. Aba hake Borok. Tabu ana belai tongkha. Abono oje sini. Dibala sarok. O Montra Montra. Borok ni tini bato tongkuri ani tini lekuri ang abono ang saibu maya. Bom tuyok Khwlai ke ang tak para bo emonu kozak ya. Para ni Borok office rogo thangi saipo bo member liya haing liya. Bono tako sidi abo hairo. Aka ang to party be ani kuno somporko mangsing ito ang kuno party be kuno ko sikiri ani kuno background record sikiri. Ke abo Borok sotorta mulok dang na tamani bagai yang kha. Ke a Borok ke a Sukla hanjang nai ke school bo kozak pho agi waisa abo haike mentalist hai ngai habong headmaster sawa adina panchaito chairman vice chairman tongo a Sukla ni khobor yes khailiya ke jibini phai 13 tarik Sukla male nungmas mago sinai nungmago go siya ke ni bipot tongo nung ake hasa hamliya hai ang bahke go sinai ang mas maya nung maya bahke go sinai ba ehe nungmas mago sinai ke aro sini panchayat ni vice chairman sokko member 2 jona tongo advisor tongo ke Borok saka je sidel na ko decision na kha bo Khwlai bo bahke go sinai go siapa no next ho khangke ba next ho hamyangai bini bumu khujak pikangke apura bini daing nai aba ke silaidi jengmani Borok jotono bul khayo waisa ba chansma nailengai bod Khwlai ya ke anglo Ini ke Sukla ni boys sebut serang kana. Sukla ni. Sukla 40 ab buri bisinda 15 16 rong ne class 10 pore ungka ba Oh, kelas 10 na porti na. ke abo to tabu angbo bokrok hamni samang ngani bokrok bo kisa yang bai dehet bai bokrok bai presa ke aro to ano hamri marenai ang hamri dena ni kokbo saimia hamri marenai ni bicharo salaika ke ang hamri angbo saimia abo saisung angbo go sinamia ke phaji jotono luku para takho bukok jotono thumlai sabo busuk reiman bo jaga thange ham ang Khwlai ma kerei anggo simaya somaipan tanglainai ba khoripan toklainai o jaga hamna haripan na nailainai doktor pan telang lainai akok nang saka ihe tai nang lia pho Bisa siya tana. nung mas mago sinai ke Ini ni katong khai jong ta. Tong sam khai jong ke. ang to khayo ang hanyo nokono sam sori cha hamya tam khanya ni an tuk ta nok ni samurong Khwlai tong ta ni Manoranjan de Burma budu nor parani ani babuni mongke nore de Burma ke abisingo recording khaimani ka kisa hasal ke ang takse agogoi thangka recording khaipuro recording khaipuro thangai khana para hengka angke aro sungnai tongo omri de Burma sungo je o Sukla nono sab Khwlai khona de Khwlai sari ke akok rokra ke olo lasong ke ni Borok khayo khona no khayo abo hai ke phai ke apurun ke khana baya ko asuk jorano ke waisa lathap bufang kodoma tuboi ukuluk tui rede phai ka ang Nono bukatana. yang buri phunor khai phai ka basa diba ang basa yawo yang yak kati soka yago nangka yak Orang nak jago nak. gerak ba bukut phadik ta ya aboni pore ke punan arambo Khwlai leka Borok ano bulai kha mane je satik ka prum laika yakorai de laika bokrok phatika bokrok tinta hospital bini bo bokrok phati bo bangara ta khon tisemya ko bini bo ke abo jeng mani kha ke doktor thanglaiani aro to ang to saimalia abujak mani hinke olo doktor thangai ang saimang kha jani tamong kha tamong kha olo doktor thangai suci rok ka cylinder bo angke saimang ka sili rumarok so ang asuk saimalia bokrok sili tinta rumani ke boni kok phayane
गे जिबिउ थाखा ब तिंगै खा जिबिउ तंखा 7 दिन 2 3 4 5 6 7 6 दिन 7 तारिख जों छुट्टी फाइका हाय तंखानि सरि हामी आइपा दां डक्टर लाइसिमा तंफिरो सिजार खाइमारो वास खाइनेनि के गनारो बिथिरो ताइसा माना हारो 13 तारिख बिसा ओंनाय बिसारं लाइने आसुक लाइने सालाइनानि इंगा नर्मेल गा आफुरो थांफुरो से केस डक्टर दे बुसुं लाया नै साइ रह जागबा आ साइ रहनाय के आनि आंपां केस डक्टर देने बि बाइसं साइ रह प केस डक्टर लाइदे बुसुं लाया न अला हामै फाइगेरा दे गाबा आं तो केस बुरुनानि बबां सुगिया बेबां पारा काइसा ताखौ बुखुं मांसे गाबा गावनि बरकबा जोंहा मोजां याता केस यानो आं बरक बुरुना कि जाखना आं बुरुया जात न borok no bulung borok no songsodon khayo derama ba joton derao Montra maya se asuk din jengba oro se boto or se tor phayo or se siklang phayo tor man long man wo pore ang mai ma lakha malman pore asa din tong phaimani apro bin tong samo ang sama kamu asa din tong phaimani le bin tong ang kisa pas saimi apsa no bono Montra koru ne bono jata khala ke pula ke to le ke ge ama ke bhai ke tong nai su takku buku wa hini takku buku masuk tong ani takku buku ro se ano mai khai ke bu beta mo no ya pata be mo sini ble ani makang ojo phuna mo suni aske makang ojo ka to no mo suni ya suno Majra bere man ke ake phiti o Kobor nai bos bo kolom ja khang ke bos haka bos haman pore ke sini ukulo ko kisi mi sutru tong na tongman bagai nyo bahte bungo ga sutrung nai ro borte soka hai chagini phai ja jaga khorok khlai ne borokte sujung gune sono khlai ka ta ko ke bor Montra mano ni sili ne bono ma hai khlai ka Montra le excel bo Montra maya abla ang sai mano bihing dong bo Montra mole ekdom maya ene oje ke perti man asam puma asal tom bini Sukla Sukla dia mana bini nomor beseng kana boys ro 15 bosor 15 bosor na maya no mano Hunui jongno Berjakha ba o Majra no jate ni mangsa boro ni mangsa na mo ke ni mangsa nang nai jeng kaham kurang ke jeng mai tong mo ke kaham kurang kai ni jong tong nai boro songna jate o opomana jate boro sol ma khainai chini opoman jeng opoman no paina maya phalo maya kintu ba o opoman boja jeng toikya jeng mukang tono ja kri kha so opoman